Entendido na mga cosa kami a discutir. Aquí todo based on facts, based on law lang kami. Este si Attorney Gian Paolo Enriquez que habla. Abante Zamboanga, may God continue to bless the city of Zamboanga. Muchísimas gracias. Bilib kacho con este programa Dateline Teleradio Morning Edition, gentlemen. Bilib kacho. Ah. 4 horas kita taki, paakabada lang kita. Tayo pa siyempre, aquellos mga rabyo ka naton tamira tantes. Aquel mga Kere trolls. O mga trolls. Kere kere kat sila mira con el programa. Eh, bertu 4 horas to imong pasyensya mira con el programa. Admiti lang ustedes que aquí kanamon, mucho ka to ustedes cosa ta aprende. At tiempo tamang programa kami ki por 4 horas, ha? Sino? Admiti lang. Lang sila duele, kaya di lang mga amo siguro, tas hindi tamin duele. Posible. Posible, oo. Sige. Oh, na, pero thank you kayo kung nagdosebe sa kompanyerismo. Kay si Chen ang mga survey-survey team, ang dali ng mga kasa do, tede mira ke, na TV11 of tede tamira, aumenta pa sa na rating di amon. Thank you kayo. Este si Philip Amoy, de Distrito 2. Tarindin miles de gracias por la atención. Ojalá mañana ay dale siyempre si Lord kanaton buen salud para continua kami manjunto con todo con ustedes y magkwento también kita acerca del mga asunto lo que debe ustedes entender todo. Hasta aquel tiempo, bye bye for now. Para con Dios. Ojalá el mga nuevo committee chairman alina konseho ay pwede kat dali mira and prove their worth. When you say prove their worth, ay pwede kat rimpuha mga interes del pueblo soberano mga bisinos. Ha? Otherwise, hindi pwede para makahuya mga bisinos kita chairman and then no hay tu cosa ni nada tas. Para makahuya ya queda tu chairman del un committee para otra vez el palabra ineffective gali. No hay sirbi mga vecinos. No puede mang address con el mga problema del mismo asunto que el ditoyo committee ba mandated to attend. Otra vez, we don't question that is the right as to the reshuffle. Sino, taruga lang kita. Ojalá el mga nuevo, otra vez, chairman del diferente committee ali will be able to prove their worth ali na chairmanship. Muchísimas gracias, magsukul, dagang salamat. Thank you, mga bisinos for part of the entire crew and staff of GBPI TV 11 and the management, Mr. and Mrs. Eddie and Lolita Chua. Dagang salamat. Muchísimas gracias for watching today. Dateline Teleradio. It's Dunkin' Coffee time! Cool with Ivan! Nothing like Dunkin'! Good afternoon, here is your order. Can I have a butter na? Yes, ma'am. Sandwich sir, available tayo. Yung Fernando Marquez, saka dalawang bestseller nila. Okay, sir. Super combo. Isang Irish coffee. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. You get 12 classic donuts. Awesome! For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme! For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. These has been brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. Nawala na ang ubo ko. Naaagapan na rin na maging diabetic ako. Salamat sa PhilHealth Konsulta. Naaagapan ang paglala ng sakit ko. Kaya magparehistro na rin kayo. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. 50 milyon de pesos pondo na nuevo police station na Kabaluay, bien gastoso. Rasyon del agua posible ya termina. Barangay Recio Man Avenida ya recibi aluminum boat. ROTC Mindanao Games ya comenzaya. Este porción ta lleva con ustedes el BudgetWise. I love BudgetWise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad, Jose Albert Luna, ESL Dateline, Zamboanga. 50 milyon de pesos fondo na nuevo police station Alina Barrio de Cabaluay. Bien gastoso según, pero por eso necesita cuestionar por causa ng impuesto del mga vivientes kasali el fondo para na proyekto. Takil Report.